Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Daftar pemilih untuk pemilu tanggal 17 April 2019 mendatang terus dilakukan pembenahan. Dikarenakan terus mengalami perubahan, daftar pemilih nang masuk menjadi bertambah sebanyak 91 orang. Nanti masalahnya adalah pada saat Daftar pemilih untuk pemilu tanggal 17 April 2019 mendatang terus dilakukan pembenahan dikarenakan terus mengalami perubahan. Sebelumnya, jumlah pemilih nang ada di Banjarmasin hasil perbaikan sebanyak 447.085 urang. Setelah dikoreksi dalam rapat pleno terbuka, rekapitulasi wan penetapan daftar pemilih tambahan di Swiss-Bel Hotel Borneo Banjarmasin, kamarian Minggu 17 Februari 2019, ternyata mengalami penambahan wan menjadi 447.176 urang. Ketua KPU Banjarmasin Hairun Nizan wayah takoni Prima TV mamadahakan, daftar pemilih nang masuk menjadi tambahan sebanyak 91 urang. Pemilih nang masuk wan keluar dari daftar pemilih tetap ini dikarenakan alasan bekerja, tugas dinas, studi, berobat, wan lainnya. Termasuk nang tengah menjadi warna binaan pemasyarakatan di LP Teluk Dalam, Banjarmasin. Menurut Hairun Nizan, daftar pemilih tambahan ini kebanyakan mahasiswa dari luar daerah nang ingin melakukan pencoblosan pada pemilu 2019 di Banjarmasin. Seharusnya waktu pendaftaran DPTB tahap pertama berakhir pada 17 Februari 2019. Namun melihat pergerakan warga, maka KPU Banjarmasin kembali menambah waktu hingga sebulan ke depan. Hairun Nizan berharap bagi warga nang ingin pindah atau keluar daerah, segera melakukan proses administrasi perpindahan mencoblosnya ke kelurahan dengan membawa KTP wan kartu keluarga, sehingga kada kehilangan hak suara di tempat barunya nanti. DPTB ini di Kota Banjarmasin ini ada penambahan sekitar 91 itu totalnya. Karena ada kecamatan yang bertambah, ada yang berkurang. Nah, jadi ada yang bertambah, ada yang berkurang ini. Itu masyarakat tuh paling banyak tuh pindah kecamatan atau gimana, Pak? Pindah keluar? Paling banyak itu sebetulnya pindah atau keluar, datang atau keluar itu antar provinsi lah. Antar provinsi paling banyak. Provinsi itu. Terutama anak-anak, apa, anak-anak yang kuliah. Kalau alasannya kuliah itu ya? Alasannya kuliah dan ada juga yang alasan kerja. Pak, berpengaruh lah, Pak, dengan jumlah TPS, Pak? Nah, mungkin untuk saat ini 91 tidak berpengaruh karena kita kan melakukan pemetaan, terutama karena kita akan masukkan kepada TPS-TPS yang masih memungkinkan di bawah 300. Jadi yang karena kita lihat lokasinya di mana, alamat yang inya untuk memilih yang tambahan 91 tadi, itu akan kita masukkan pada TPS-TPS yang masih memungkinkan, terutama yang di bawah 300 jumlah pemilihnya itu. Syarat mereka mengajukan DP5 itu apa, Pak? Yang di bawah? Syarat mereka mengajukan A5 itu adalah apa, menyampaikan KTP elektronik, kemudian KK-nya itu, kemudian alamat di mana mereka akan memilih apabila hendak memilih di Kota Banjarmasin. Rapat pleno ini dihadiri lima komisioner KPU Banjarmasin, Bawaslu Banjarmasin, wan perwakilan dari partai politik nang masuk dalam daftar pemilu 2019.